Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе 8 лагьай майдиз Кьасумхуьруьн телевиденидин съёмочный группа ва райондин хуьруьн майишатдин отделдин пешекарар ва ЦЕР-ин идарадин руководительни галаз чун атанва хуьрериз, яд ахъайзавай чкайрал. Исятда чун алазва Сардархуьруьн кьилихъ галай яд къачузвай чкадал. Чаз аквазвайвал, Кировский каналдиз хуьрериз къвезвай къубу цяй ацӀанва. Инал ихтилатар физва, гзаф арендаторри арзаяр ава, ятар бес жезвач ва и кӀвалахда авай гьал ачухун патал чна исятда хабар кьада и кардал гуьзчивал тухузвай пешекарривай. Гьуьрметлу тамашачияр, чна и авай месэладикай хабар кьазва хуьруьн майишатдин дигидай церин месэлайрал машгъул пешекар Мирзаметов Изамудин Пулатовичакай. Гьелбетда, чи иниз атуни метлеб язва халкьар алай вахтунда, исятда квез чизвайвал виридаз, цуьквер аватайдалай кьулухъди яд гун лазим я балариз. Са бязи хуьрера уже къвезва сигналар чаз, яд, дигидай ятар, яцӀач лугьуз. Например, Гереханов хуьряй атанва са группа, Алимишинский хуьряй, Алимин хуьряй атанва са группа. Ва недавно чун фейи вахтунда КӀварчагъ дереда ятар авачиз, гьана халкьар выступать жезва, чпи пуларни оплатить лугьузва, чпи яд хьайидалай кьулухъди. И вопрос возникать жез ихьтинди я. Гьелбетда, Салмон-Гуьлчайский филиалдин балансда алай къубуяр я ибур. Ибур муьжуьд къубу ава. И муьжуьд къубуяр михь тун гзаф вахтар я. Чпивай жедайвал яваш-яваш михьзава. Халкьди вахтунда чпин аренда къачуна, салар дигида цел ишлемишзавай вахтара, абур оплатить ийиз, гьакӀ ишлемишзава. Гьаниз тамашна организацияриз, Гуьлчайский филиалдиз финансовые средства кьилиз жезва, квез чизвайвал, пул авачир вахтунда ибурувай солярка къачузвач, техника абуруз авазва, бязи арендаторри чпи лугьузва, чна авунатӀа чка, икьван чаз пул акъатна, ихтилатар физва, Салмон-Гуьлчайский филиалдин директордихъ галаз чун, Закир Абдуллаевичахъ галаз ихтилатар хьайиди я. Гьа касдини лугьузва, если куьне эгер межхозяйственный оросительный канал гьабурун балансда алайбур михьиз хьайитӀа, пожалуйста, лугьузва, чахъ галаз согласовать авуна михь лугьузва. Ну, ятӀани бязи арендаторри гьакӀ лугьуз, багьнаяр жагъуз, ийиз договор заключать ийизвач, пул перечислять ийизвач. Гзаф ихьтин чӀехи организацийри оплатаяр авун, где-то 250, 260 тысяч кьван уже оплатаяр хьанва. Ну, ятӀани проблема гзаф ама, бязи межхозяйственный оросительный каналар чӀехи чкайра авазва, михь тавунвай чка, пример къачун Герехановский канал, где-то 800 погонных метров михь хьун кӀанзава. Авайди нацӀарни уже акъатнавайди абур, чӀуру къелемар, гьахьтин шейэр акъатнава, яд пегьем физмач, яд туртӀани терерилай алахьзава. А къачун гила чна къачу Чилер къубу. Гьана бязи тереяр уже алахьнава, алахьнава, ятар къагъиз, тухванвай чкаяр ава, гьабур восстановить хъувун лазим, пул галачиз са кӀвалахни жезвай туш. Къачун чмек Чагъзи дере, исятда алай вахтунда. Изамудин Пулатович, чун гьа чкайрал фейила, гьа проблема авай чкайрал чун чкадал килигда. Авай месэладикай чна исятда хабар кьада и ЦЕР-ин идарадин руководитель Закир Абдуллаевичакай, гьихьтин проблемаяр ава, чаз аквазвайвал, алатай йисариз килигайла хейлин и кӀвалахда вилик фенва. Исятда чаз аквазвайвал, и райондин чӀехи каналрикай сад, Кировский каналда яд гзаф ава. Мад гьихьтин проблема я, вучиз и чи халкьар нарази я? Чи идаради исятда квез чизвайвал, акъатнавай цӀийи законда лагьанва, договорар кхьихь, пул кӀватӀа, гьадахъ кӀвалахар ая лагьана. Чаз федеральный финансирование чаз тӀимил авай тир гьакӀани, гила и адаз, и закондиз килигна чаз дегишвилер хьанвач финансированиедин. Гьадаз килигна чаз ихьтин финансовый проблемаяр гзаф ава. Ахпа и объектар вири квез чизвайвал, йисаралди, 10 йисаралди финансировать авуна, лап чӀуру гьалда авайди. ЯтӀани килигна, ну, по крайней мере, зун атана уже муьжуьд-кӀуьд лагьай жезва. Чна са къад сооружениедилай гзаф сооруженияр эцигна. Капитальный сооруженияр ихьтинбур эцигна, ахпа ихьтинбур, и вообще чкадал амачирбур. Но кьудкъанни гьикьван ятӀа, 87-ни, 88-ни сооружение авайди, вообще гилер амачирбур гьавурда восстановить хъувун кӀанзава. Распределение воды лап чӀехи проблема я, вучиз лагьайтӀа канал чна квез аквадайвал яд твазва. Ина агъуз физвай хуьрера са сооружение бегьем авачир мад туш. Чна гьахьтин арендатор тавуна чаз агъа кьиляй исятда цӀийи плантацияр хьанва, чӀехи крупный хозяйствояр хьанва. Атайла лугьузва, бес чаз яд жеда. За лугьузва, куьне ихьтин кӀвалахар авун патахъай, чахъ галаз согласовать авуна, и сифте фикирна кӀанда яд авани лагьана гьаниз къведай. Яд авачиз хьайитӀа, на мелиорация авун кӀанда хотя бы харжар. И харжар ийизвач. Ахпа и сезон хьайивайди къвезва, бес чаз яд акъатзавач. За все чи хьайивайди, ихтилатар хьайиди арендадихъ галаз, чнани и хуьрера авай са 11 сооружение ва восстановить кӀанзавайбур. Именно яз гьам гал тун хьайитӀа, гьакӀ яд акъатдач лагьана. Ну, гила гьарай акъатзава чпи, бес чна гьайран чни гужарал гьахьтин абуралди, мешокрални, щитрални, тахтайралди, шифералди яд акъудзава низ. Нам четин кӀвалах, лап четин кӀвалах я. ИкӀ хьайивайди ахпа и хуьрера авай абур жезва, и хозяйствояр яд амачиз жезва. И жез къал. Къал гьа ина жезвайди. От того, что нету сетей, ахпа согласованный график авач хуьрера, главы сельских поселений вообще са внимание гузвач и кӀвалахдиз, поливной проблемадиз. Халкьар къвез прямо чи кьилив. Даже внутри, это, сельского поселения ахъайна кӀанзавайди чпин внутрихозяйственный ятар. Абур къвез напрямую чи кьилив. Наразивал ина авайди. Исятда канал ятар чна туна вири чкара. Сад-кьве югъ хьайитӀа, мад ихьтин перерыв хьанвай туш. ЯтӀани гьа кӀвалах обострить лахзава чпел аляна хьиз чалав ийидайвал. Ингье, Закир Абдуллаевич, чун исятда проблема авай чкаяр, чӀуру гьалар авай чкайрал фида, инсанар, арендаторар, чаз жагъайтӀа хуьрерин кьилерихъ галазни чна ихтилатда, гьа месэла авай гьалда вилик тухун патал са рехъ жагъуриз алахъда. Исятда бязибур авазва, ихьтин хуьруьн кьилер авазва, гъавурда акьазвайбур. Но чпиз финансовый возможность авачиз авайди чпи куьмек гузвач чаз. Куь рикӀел аламатӀа, чи хьайи тир совещание ещё в январе, чаз до конца февраля гуда лагьай тир хотя бы са 30% хуьрери. Однако къе жув майни хьанва, чаз гвай са кепекни санани авач. Чи проблемаяр гьа ина авайди. Чавай техника ремонт ийизвач, и проблемаяр я хьи, ну, ятӀани чна исятда квез аквазвайвал вири канал ятар тазва, но вопросы остаются. Ингье чун атанва Алкьвадрин хуьруьн кьилихъ, ина квез аквазвайвал, хуьруьз къвезвай къуву сивин-сивди ацӀанва цӀай, цин за чиз ихьтин кьитвал авайди хьиз аквадач. За свой счёт. Исятда чун атанва Кур хуьруьн кьилихъ, ина кьил кутунвайди Ашагастальский канал я, инани чаз аквазвайвал яд ава, инал халкьарини лугьузва яд авазва. Куь фикирар, ина яд жезвани куь хуьрериз, яд гьикӀ я? Постоянно яд авайди, ацӀана яд, бул яд авайди. Бюджет вирида ишлемишзава, гьакӀ ман агакьдалди яд агакьзавач халкьариз. Эгер исятда чи мубарак месэла авачизвайди я къубудин, эхир кьиле яд хьайи вахтунда, ахпа лугьузвайди ма яд авани авачни. Эгер чна проверка авуна хьайитӀа, гьар са къубудин, и куь балансдал алай эхир кьиле яд авани авачни. Если эгер авачиз хьайитӀа, чавай добавить хъжезвани къубуриз яд? Вучиз лагьайтӀа, и муькуь къубуйри добавить жеда, Кировскийди, ана галерея михьна кӀанзава полностью, там это варар хкажнавайди, гьатзавай туш яд. Ашагастальскийда и гьар са куьчеда турбаяр квайди я примерно. Амма ацӀана хьиз кӀарасар атана, ацӀана хьиз алахъзавайди, хуьруьз алахъда. Вуч причина ина добавить? А суалдиз за чиз Закир Абдуллаевича вичи жаваб гуда. Ина шумуд хуьр и целди таъминарзава ва ина лагьай хьтин месэла галереядин патахъай. И каналда кьуд хуьр ала. Ина проблема язва добавить тахьуни, и куьчейра физвай абур ку, и канал хуьряй физва. Ва магистральный каналдал алазва муькъвер. Муькъверин отметкаяр гьана халкьари мидавайди, булахрин турбаярни, гьана авай кьван са абур чпи жедай къайдада цин муькъвер цин хьизди, вегьенвайди отметкаяр. Чна яд хкажмазди атана алахъзава. Ахпа гьана къвезва, бес тӀимилра, тӀимил чна тӀимилар, чара вучин тӀимилар, чна кӀвалахар. Ахпа икӀ ава, исятда действительно халкьари и кьиле агъуз, чи ада, Кьулан СтӀалда агакьзава, итар агакьзава, исятда халкьари ишлемишзавайла, тӀимил хьамайди. Ина агакьна хьайитӀа, вири после поливов. Агъа СтӀалдани агакьзавайди. Гьана агакьиз жезва, арабир перерывар жезва, вучиз лагьайтӀа ина гзаф поливар жезвайвал. Ихьтин. За чиз има куь месэла хьиз, и хуьруьн администрацийрин месэлани. Исятда икӀ кӀвалах хьана кӀанзава. Чна са шумудра лагьайди я, хуьрерин главайриз, совещание чна гьамиша лугьузвайди я. Хьана кӀанда согласованный график поливов. Къе са хуьруьз поливать хьайитӀа са неделяда. Муькуь ама хьана кӀанда следующий хуьруьз, вири яд агална, гьа хуьруьз хьана кӀанда. ГьакӀ хьайила вири поливарни жеда, и графикни, и наразивални тӀимил жеда. Ну, а кӀвалахар гьелелиг авач. Гьелелиг авач. Гила чун агъадихъди хъфида. Особенный вид захвата. Исятда чун алай чка Курхуьруьн зона я, ина чи Ашагасарский каналдин участок я. Ина ИскӀуьрай гъилай тир ибуруз. Ни ина агъуз къведай турбаяр чка вири халкьари захватывать авунва, я доступ амач чи работникриз. Ина и чка вири михьдай авайда, вроде свободно хьана кӀанда доступ. И чкаяр са шумуд ава, и са и каналда ава, вири каналра гьикӀ ава. Халкьари атана кьазва, ахпа чаз проблем хьайивайда, чпи жеда тахьайвайда, ахпа обострение ийизва адан, только по поводу отсутствия воды. А и чпи кьунвай чкаяр ахъайзавай касни авач. Чун жезва гьамиша и гьуьжетра садахъ галаз наразивилер хьана, къал-къул жезва, и кӀвалахар вири авун кӀанзава устранить авуна, совместно с главами сельских поселений. Пешекар. Кардик квай чир хьурай. Вот так. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва са къал алай чкадал. Мад инал квез аквазва шлюзар, ихьтин гидротехнический сооруженияр, инал чаз пешекарри лагьайвал, има ихьтин яд пайзавай чка я. Виликди квез аквазвайди КӀварчагъиз фидай чка я, шлюз, исятда чилин кӀаникай турбаяр кутунва. Ина авай проблемадикай чаз лугьуда ЦЕРИН идарадин директордин заместитель Рамазанов Асим стхади. Исятда чун алай чка и КӀварчагъриз яд къачузвай сооружениедин кьилин участок я Паласда. Инал ихьтин вопрос ава исятда. Инал яд къачузва инлай КӀварчагъизни, ахпа физва инал цӀийи инвестплощадка ава, и багъ кутунва, и Паласа 220 гектар площадь квайди я, гьа аникни исятда 60 гектар цӀийи инвестплощадка кутунва, молодой багъ я, ичин багъ. Гьана исятда набирать авун патал адаз бассейндиз яд, гьелелигда исятда КӀварчагъра авай ядни акъвазарна хьиз, исятда чна гьа патаз гузва яд, бассейн цӀурун патал къен пака гьана жеда, гьа бассейн цӀайлай гвайниз 10 числодилай башламишна яд гуда КӀварчагъиз виноградникар поливатьдайвал. Ну, четинзава алай вахтунда, дугъриданни, исятда гатфарин алатна хьиз гатун йикъар башламишзава, чими йикъар я. Ахпа ишлемишзава, цуьк авахьна ичерилай вирида багълариз, салариз, къелемар дигизва, чпин тарар дигизва. И бустанриз ятар ахъайна, ихьтин штилар язва инсанри, чпин дердияр ийизва, алай вахтунда чи ихьтин дарвал ава, и учалди МетӀа кьил я, им почти каналдин эхир кьил я. Идаз, и каналдал 42 километр яргъивал алайди я, им эхиримжи точка я. Ахпа мад чна зегьмет чӀугвазва, чи гадаярни, чи коллективни гьазур я кӀвалах ийиз. Ахпа тӀимил-шимил ихьтин сооруженияр регулировать тушир кимя и проблемаяр жезва. Вучиз лагьайтӀа ихьтин и векьин чкайриз йифиз гайитӀани жеда, векьин чкайриз. Ахпа и молодой къелемар, ихьтин салари вопросар абур юкъуз гана кӀанзавай чкайриз, юкъуз гузва инсанри, гьакӀ я исятда алай вахтунда чна и кӀвалах и тухузва. Чавай жедай куьмекар чна гузва халкьдиз. Асим стха, чун иниз къведалди, им чун гъавурда кьурвал Курхуьруьн мулкар я, ина авай каналра, къубуйра ятар авач. Гьикьван вахт яд авачиз, исятда КӀварчагърин жемят яд авачиз ава. Шумуд югъ я, и куь гафарани акьван инанмишвал аквазвач. Яд авачиз туш, яд авайди я, и адан апрелдилай кьулухъ, сезон башламишайдалай кьулухъ яд чна гьар юкъуз вини кьиляй авайди я. Ахпа единственный гила ихьтин вопрос ава, вини быстротокар чи ихьтин аварийный состояниеда аваз, бес кьадар ихьтин объём тежезвач кьиляй. Вучиз лагьайтӀа абур ихьтин кӀанер тухвана, ихьтин цементар абур патарихъ атай чкаяр ава, ихьтин проблемаяр акурди, бес кьадар объём вини кьиляй тежен цакмя, ахпа и протяжённость каналдин еке я, подвешенный площадьни 2500 гектардилай виниз чилер ква и каналдик. Ахпа и чка-чкадал ахпа ихьтин потеряярни жедайла, ну, проблемаяр в основном адавай. Ахпа и эхиримжи йикъара и кьуд лагьай числодилай кьулухъ насосный станция квайди я, насосный станцияди и ЗИК-из, НицӀигъиз, гьа патавай арендаторриз яд гун патал кутунвайди, гила по графику кӀвалахзавайди я. Ахпа, ну, алай вахтунда гьелелиг йикъара насарни акъвазарнавайди я, и молодой багъ, и кьурун тун патал, и къелемриз яд хьун патал, и полосадиз яд агакьарун патал, и ийизвай кӀвалахар я. Ну, цин вопрос, дугъриданни, исятда икӀ, вини кьиляй чаз ихьтин шахтадин вопросни ава, тоннелдин, вини головное сооружение, Сардаркентский водозаборный узелда гьа проблемаяр ава, гьам чавай гьелелиг михьиз хьанвач, пландик квайди я, мад исятда федеральный бюджетдай чаз ина куьмекар гуда лугьузва майдин вацра. Гьа пул хтанмазди яргъал вегьин туна, генани чна вини кьил ремонтна, яд артухарда, яд жедайди. Изамудин стха, пешекарди лугьузвай гафар квез гьикӀ аквазва, дередин агьалийрин гьал гьикӀ я алай вахтунда? Дереда, действительно, чун и йикъара аниз фейи тир, утилизация садовой ийиз. Дереда арендаторри гзаф жаловаться, и тар авач лугьуз, чпин насосар къалурзава, чпин трубаяр къалурзава, внутрихозяйственный каналар чпин къалурнава. Гена чун гьаниз къе фида, гьабур чпин мецелай кьиле ван тачиз виридалай хъсан тир. Гена заз, Асим стха, заз вопрос гуз кӀанзава. Ини кьиле чун тамашайла каналда хъсан яд ава. Инихъ тамашайла акьван яд авач, ина потеря авани квез, тахьайтӀа мад поливзавай чкаяр авани идалай гъейри. Куьн квезни квазва дуьгъридан, ини кьиле хъсандиз яд тунва, ини кьиле. Гьелбетда, къубуди чун эхир чкадиз, эхиримжи линия точкадал агакьнава. Ина гьа кьван яд авач. Авазва, дуьгъридан проблемаяр авазва, вучиз лагьайтӀа канал Сардархуьряй башламишна Алкьвадар, Куьрхуьр, Вини СтӀалар, Кьулан СтӀалар, и Агъа СтӀалризни физвайди, КӀварчагъар, инал ругуд-ирид поселение ава, чӀехи поселенияр. Гьакимя и вопросар, икӀ, вирида и сад хьиз и чими хьайила, и цуьк авахьайла, за лагьайвал, ядни гуз кӀанзава инсанриз. Ахпа потеряярни авазва. Ахпа вани анлай башламишна Сийидрин, и чи сброс авайди, Сийидрин турба, ана агъуз Куьрхуьрелай агъуз 17 мягьле ава, ана агъуз мягьле-мягьледай хкатзава, са гъил кьван яд хкатзава. Ахпа къвез чун Агъа СтӀалрин, и, анал ЧӀагъир къвалан чуьлуьз цивиз. Гьанани чӀехи хуьр я, яд атӀана жезвач, бес малдиз хъвадай са ихьтин цӀай кьуртӀа лугьуз жеда, са кӀвал куда, ам гатун вахтунда ихьтин проблема жеда тахьун патал гьаниз гана кӀанзава яд. Ахпа гьадалай гъейри гьана агъуз мад ирид точка ава, и Вини СтӀалрин, и КӀварчагърин кьилел кьван, вири ихьтин яд къачузвай точкаяр. Эхь, арендаторри исятда чилер ишлемишзава, цӀийи багълар кутунва. Ну, вахтунда чпиз яд гуз кӀанзава, ахпа гьакимя вани кьиляй гила гьа 3000 литр секунд туртӀани яд, ам инал алай кьуд хуьряй тӀуз частный сектор я. Ахпа икьван потеря жедайла, и кьилиз ани агакьзавач, ахпа четин жезва. Ну, чна гъавурда твазва инсанар, и векьин чкаяр абур йифиз дигидайвал, ахпа и молодой багълар юкъуз икӀ полив ийидайвал чун зегьмет чӀугвазва. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва чи районда кьиле физвай чӀехи аграрный проект, има полосадин интенсивный багълар я. Инал чаз аквазвайвал, инал дегьнера пешекарри лагьайвал, цин гьамбархана авазва. Асим стха, инал физвай гьерекатрикай, цин месэла санлай къачурла, чаз куьне чкадал лагьана кӀанзава. Ибур и алай чка исятда О полосадин чилер я. Ина фейи йисуз кутунвай 30 гектар интенсивный багъ ава, и цӀи гатфарихъай кутунвай багъни ава 30 гектар. Ина квез аквазвайвал, ина йикъара кутунвай ам я, и адан апрель вацра кутунвай къелемар я. Исятда яд тагайтӀа, гьабур вири кьурадайди я. Гьакимя и четинвал, ибуру гьелелигда чпивай жедайвал ихьтин бицӀи-бицӀи ёмкостра аваз гъиз, ватӀа вацӀарай гьабуру чпи шлангарал ганвайди. Ну, исятда алай вахтунда и бассейн ацӀурна хьизди, бес кьадар чпин яд ибур набиратьна, ахпа насосный станциядалди и капельное орошение чпи кардик кутуна, ибуруз яд гана кӀанзава чарасуз. Исятда насосда яд бассейндиз кӀватӀзава. Алай вахтунда исятда тӀа муькуь КӀварчагърин линияни чна явашарна, ата хуьруьн Вини СтӀалрин, и Кьулан СтӀалрин физвай къубуяр физвай, сивер кӀевна хьизди жедайвал, яд агакьарнавайди и бассейндиз. И къен пака и бассейн абур ацӀурда, ахпа чпи запас хьайила, абур тӀимил-тӀимил чпи насосдалди и багъдиз гудайвалда. Гьакимя и проблема исятда, и алай вахтунда ихьтинди я. Ахпа и 10 лагьай числодилай кьулухъ чна яд ахъайда КӀварчагъиз. КӀварчагъиз чпин чилер дигидайвал. Исятда чун таниш жезва КӀварчагъ хуьруьн дередин агьали, и церин осмотрщик лугьузва, цериз килигзавай кас я Алибалаев Эдик стха. Дередин гьалар гьикӀ я ва гьикьван чӀавалай ам гьял жедайвал я? И 4 лагьай майдалди авайвал лагьана кӀанда, валлагь, ци патахъай ахьтин пис проблемаяр авачир, хъсанзавай. Ахпа и последний вахтара са тӀимил четинвилер хьанва. И ядни тӀимил ава, чаз гила и чалай гъейри мад полив ийизвай инсанарни ава, насосарни ква. Ахпа мад гьахьтин инсанар чухьтин мад ава. Жемят гъавурда акьазвани? Жемят гъавурда твада, твада гъавурда акьазвайбурни, гъавурда жемят гьахьтин са яд кӀанда, яд кӀанзава, тух хьайида чукьудач, яд кӀанзавайда гьарайда, гьакӀ тахьайтӀа яд хъсанзава. Ну, исятда дуьз лагьайтӀа четинвал ава. Ну, Аллагьди гайитӀа, са 8-й, 9-й числояй кьулухъ яд жеда, зун уверен я, зун ци гуьгъуьна авазва, яд жеда, за халкьдиз минетзава, секин хьун патахъай вири дуьз жеда. Ихьтин са суал квез, чаз вирида чизвайвал, цихъ гила пул гана кӀанзава, гьакъидихъ гузва. И месэла гьикӀ гьялзава, агьалийри, арендаторри, ихьтин чилер гвай ксари, жезвани пулар? Зун гьарда кӀвализни фейиди я, ну, пул гайи кас авач, цихъ пулар гудална хъуьруьнар ийизвайбурни ава, гъавурда кьазвайбурни ава, гъавурда кьаз тийизвайбурни ава, ну, гьелелиг пулунихъ яд гайи кас авач гьелелигди. Чун атанва КӀварчагъ дередиз, ина гьамиша хьиз къени цин, дигидай цин месэла лап векъида галаз акъвазнава. И чи гуьруьшда Изамудин Платовичахъ галаз иштиракзава хуьруьн кавха Желил Къурбанмугьамедов ва арендатор Алимердан стхади. Алимердан стхадиз гуз кӀанзава суал, куь чилерал, хуьруьн майишатдал машгъул кас яз, гьихьтин проблемаяр ава квез арендатордиз хьиз ва гьакӀни хуьруьн амай жемятдиз? Проблема авайди чаз са только цийиди я. Амма вопрос авач, только цийиди. И хуьруьн къене действительно, зи 47 йис я, и 47 йисан къене за даже хъвад ци проблемани ава хуьре им. Постоянно. Амма чун дигидай ци патахъай лагьайтӀа, заз 7 километр ава чал инал яд агакьун патал, и чи пӀел агакьун патал. 7 километрда арендаторар лап гзаф ава. Чилерни гва, гъавурда акьазва чун, вирида цанар, багълар кутунва. Эхир хьи вирида дигана кӀанзава. Гьабуру гъавурда чунва. Им чара авачир кӀвалахар я, исятда чна ийизвайбурни. Исятда насосар кутунва, насосрал акъваз яд, булахра яд. Очень огромный расходар. Вообще, масада вя гъиле действительно кьулухъ кепек зад ваз галачирди вя тежер кӀвалахар я ибур. Куьне и насосар гьикьван мукьвал-мукьвал кутазва? Абур вообще хкадарзавайди туш. Круглосуточно работают. Желил стхадиз суал гузва, санлай къачурла дередин и проблема, куь фикирар ва абур кьилиз акъудун, ну, фикирар гьихьтинбур я, чаз чизва Кировский каналдин кьвед лагьай очередь гъиле авайди, гьа къе-пака куьтягь жеда лугьуз. Ну, ятӀани месэла са жуьре кьилиз акъудна кӀанзава. Чи хуьре, чи дереда квез чизвайди я, проливной ци вопрос действительно четин я. Кивиса канал и ам хьайила, кӀвейила, конечно, Аллагьди агакьаруй, чи гзаф вопросар ачух жеда ман. Ну, чавай исятда акъваз жедач, авуна кӀанда, исятда жезвай кӀвалахар чна авуна кӀанда. Зи фикир, я ихьтин предложение гуда за. И Кировский адал станциядал, и адал плотинадал алай ихьтин сооружение, туннель хьтин ман, ам выпускной сооружение. Гьам заз чиз ацӀанвайди я. Ну, цилин кӀаникай физва, галерея лугьузва. Гьам, винел акалани плитайрал. Гьам заз чиз ацӀанвай хьтинди я, гьам михьи авуртӀа, яд артух жеда, Аллагьди гайитӀа, чаз. И, может быть, хотя бы са кӀус ачух жеда вопрос. Ихьтин предложение гуда за, аваз хьайитӀа, кӀватӀ хьана Закир Абдуллаевичахъ галаз, чи коллегаярни, чна са решение акъудна, са куьмек гуда вал. Закир Абдуллаевич, просьба ава куь кьилив, жез хьайитӀа куьне ахсабна, квез конкретно са смета хьурай куь гъиле, и чна са вопрос са къайдада решать ийида чна, Аллагьди гайитӀа. Идахъ галаз, гьар йисуз чи фикирда авазва, чи рикӀел алай месэла я, церихъ пул гана кӀанзава, гьакъи гана кӀанзава. И куь хуьруьнвиз чи арендатор гьална ихтилатар авур лугьузва халкьари, и лугьузвайвал, кьве кӀвачни са чапатда туна, чна гудач лугьуз, сифте яд ахъа. Гьа месэла гьикӀ физва, вучиз лагьайтӀа гьялна кӀанзава, а рахунар куьтягь жедай туш. За икӀ жаваб гуда квез, дуьз лагьайтӀа, чна кӀватӀнавайди арендаторар са шумудра, Закир Абдуллаевич вучни атайди инал, ихтилатар авурди чна, договорарни кхьейди я. Но гзафбуру кхьизвач, вучиз лагьайтӀа, чаз яд акъатзавач, абуруз кӀвалах чизва ман. Абуруз яд акуртӀа, абуру са авни авачиз кхьиди договорар, пулни гуди, вирида чизвайди я, 300 рублей са гектардиз гузвайди. Гьа, ну, 333, виридаз гьа момент чизвайди я, вири рази жедайди я. Единственное, яд акуна кӀанзава инсанриз, тахьайтӀа абуру жезва договорар кхьиз, пулни гуз, квитанцияр ама гъилера ава, а яд акъатзавач инсанриз. ГьакӀ хьайила са кӀус нарази жезва инсанар гьа патал. Амма проблема авай туш абуруз. Ну, има, лагьайвал, кьве кьил алай лаш лагьайвал, палка о двух концах, икӀ хьайитӀа икӀ жезвач, атӀа хьайитӀа са пад вилик фена кӀанзава, са пад хъуьтуьл хьана кӀанзава, заз чиз, куьмек гана кӀанзава гьа церин хозяйстводизни. Эхь, куьмек гуда Аллагьди гайитӀа, чаз ама, ну, кьилди чавайни жедач. КӀватӀ хьана чи коллегаярни, главы сельских поселений, чна Аллагьди гайитӀа са куьмек гуда Закир Абдуллаевичаз, яд артухардайвал. Артух хьайитӀа, иниз акъатиз яд акуртӀа, арендаторри ваъ лугьуди туш, договорар кхьидайди я, и оплатани своевременно ийидайди я. Гьуьрметлу районэгьлияр, и квез акур дигидай церин месэлайриз талукь передача чӀехи гъалибвилин суварин вилик кхьенвайди тир. Чун райондин вири оросительный система авай гьал ахтармишиз агакьнач. Амай къаналарни къубуяр ва гидротехнический сооруженияр авай гьаларихъ галаз чна куь алукьзавай гьафтеда танишарда. Райондин церин идарадай хабар гайивал, КӀварчагъ дередин чилериз алай вахтунда дигидай яд ганва.